Hoa here mā, nō nā poro e hau o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Teie te pō hopeʻa nō te heiva i Tahiti 2025, i teie pō e paʻiuma atu te mau pupu teirē i niʻa i te tahua nō Toʻatā, tītauhia i te mau pupu ʻori e faʻaineine i tō rātou ʻahu fenātura, e fāriʻi mai tātou ia Laetitia Sclabas, te raʻatira nō te pupu Te Taʻimana Rau tei haru mai i te rē mātāmua nō te tuhaʻa hurāva tau, tā tātou manihini i roto i teie veʻa. I muri aʻe ia Raʻiroa, ʻua tere atoʻa te faʻatere hau nui nō te ara moana ʻo Manuel Valls i te fenua Moʻorea i teie poʻipoʻi nei, ʻāpeʻehia ʻoia i te tōmitera teitei e te peretiteni Brotherson, tere teie nō te ʻite mata roa i te faufaʻa o te mau māʻimiraʻa. I teie atoʻa pō, e faʻahiti mai tātou i te parau o Etau Teʻiki Teʻetini, taʻata Matuita teie tei roʻohia i te maʻi māhaha, e maha matahiti tōna hiʻopoʻaraʻahia i te fenua Farāni, i teie mahana ʻua hoʻi mai i Tahiti nei, tōna parau tātarahia mai te pae hopeʻa o teie veʻa. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, i nā pō nei, ʻua hura te mau pupu ʻori teirē i te heiva i Tahiti 2025 i te tahua nō Toʻatā, ʻa piti hepetoma i teie nei, tō teie mau pupu faʻaʻiteraʻa i tō rātou ʻaravihi nō te ʻahu nātura e mea tītauhia e rātou, e ʻia faʻaʻāpī faʻahou i te mau rauʻere, tae noa atu i te mau tiare, tā tō mātou nei pāpaʻi veʻa ʻo Vaitiare Nauta i haere roa atu e hiʻo mai nō tātou, ʻa hiʻo mai. Te ʻautī, te raufara, te metua puaʻa, mau rāʻau tupu ʻo tei faʻaʻohipahia e te pupu ʻāhei Tahiti nō te ʻahu nātura. I Punaʻauia Teparepare te hōʻē pae o te feiā ʻori i te faʻaʻāpī e faʻaineine i tō rātou ʻahu, pātōrohia e te ʻutuāfare fētiʻi. I te mea e ʻua haru mai mātou i te rē toru, i te tataʻuraʻa, e ʻua haru atoʻa mai mātou i te rē mātāmua nō te ʻahu nātura. Teie atu te tumu ia mātou i haʻaruru mai ai i ʻō nei i teie ʻāruʻi, nō te hāmaniraʻa, nō te faʻaineineraʻa, e tītauhia hoʻi e haʻa e rave. Teie ʻahu mea naʻunaʻu, mea rē mātāmua teie. ʻUa hāmani haʻahou mai te pō i ʻoki ai rātou. Nō te pupu ʻĀtoro i Raʻi i Papeʻete, ʻa piti mahana te feiā ʻori i te rohiraʻa i niʻa i tō rātou ʻahu nātura. E ʻua taui te fara. Nō te mea tē vai ra te paʻamaiʻa, ʻua taui ra ʻiriti te fara, nō te mea e mea ʻōhie te hāmani ʻahu i te fara. ʻIa hiʻo tāua i teie mahana, te feiā mea tauturu, tē vai atoʻa ra te fētiʻi i roto. E, tē vai ra te fētiʻi, tē vai ra te metua, tē haere mai tauturu tō rātou tamariʻi. Nō te mea hoʻi e ʻāruʻi faʻataʻahia nō te hura tau, ʻōmuahia te reira nā roto i te ʻori a te pupu Hei Tahiti, muri mai te pupu hīmene nō Mataia e tō Māhina, e ʻori mai ʻo ʻĀtoro i Raʻi, hīmene atu ai ʻo Reo Papara, nō te faʻahope nā roto i te ʻori a te pupu Te Vaitae. Terā, tē fāriʻi ra tātou ia Laetitia Sclabas, te raʻatira pupu Te Taʻimana Rau. Laetitia, ʻia ora na. Hou ʻoe ʻa hōroʻa mai i tō ʻoe mau manaʻo, e hoʻi mai tāua i te ʻāruʻi ʻōpereraʻa rē tei tupu i te pō mahana toru i maʻiri, ʻa hiʻo anaʻe. Le prix Gilles Hollande est attribué à Te Taʻimana Rau. Terā, Laetitia, ʻua ʻite tāua i teie mau hōhoʻa, e aha te tahi manaʻo e puta mai? Manaʻo ʻoaʻoa, manaʻo māuruuru, e nō te pupu, e nō Moʻorea. Laetitia, e mea ʻōhie ānei nō ʻoutou i te faʻanahoraʻa i te mau ʻahu, ʻua ʻite tāua e ʻohipa rahi atoʻa teie, te mau faʻaineineraʻa atoʻa, inaha ʻua ʻite tāua, taʻahiraʻa mātāmua teie nō ʻoutou i Toʻatā. E ʻere, Faʻaineine nō te hōʻē heiva, e ʻere roa atu te ʻohipa naʻinaʻi, e ʻere roa atu te ʻohipa ʻōhie, taʻa ʻē noa atu i te mau hāmaniraʻa i te mau ʻahu huru rau, ʻahu pāpaʻa, mea, tauihaʻa nō te pāpaʻa, ʻaore rā, ʻahu hura nui, te mōrē ia, e tae noa atu te ʻahu nātura, tē vai atoʻa ra, tē vai atoʻa ra i te haʻapaʻo i te parau o te faufaʻa. Mea e rahi te moni e tuʻu i roto i teie mau faufaʻa. E ʻere te ʻohipa ʻōhie nō te mau arataʻi pupu, e ʻere atoʻa te ʻohipa ʻōhie nō te feiā ʻori, nō te feiā rohi pehe. Terā rā, mai te peu e tāpura maitaʻi te ʻohipa, e tere marū, e tere pāpū. I tā ʻoe hiʻoraʻa, e aha te mea i fati ai te tōmite, te tumu parau? Pēnei aʻe, te tumu parau e te iʻeiʻe o te feiā ʻori, te huru peʻepeʻe atoʻa o te ʻohipa tā mātou i faʻaineine nō te taʻahi, nō te taʻahi ia Toʻatā. Iāʻu i manaʻo, te tumu parau ʻua amo te pupu e te feiā ʻori, tae noa atu te rohi pehe e te feiā hīmene, ʻua ora rātou i tā tātou tumu parau, e pēnei aʻe te reira tā mātou vāhi pāutuutu maitaʻi. I tō ʻoutou paʻi hoʻiraʻa atu i Moʻorea, mai te mea ʻua hoʻi noa atu ʻoutou i Moʻorea, i te pō ʻa rē mai ʻoutou i teie rē Gilles Holland, e aha te manaʻo i matara mai i roto i te nūnaʻa nō Moʻorea, nō te mea, ʻa piti matahiti tō tamariʻi ʻāfaraitu paʻumaraʻa i niʻa ia Toʻatā, ʻaita rā rātou i rē i te rē mātāmua, ʻua haruhia mai ra e ʻoutou. ʻUa turu pāpū te huiraʻatira nō Moʻorea ia mātou, ʻua turu pāpū te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira, te fare ʻoire, te mau taiete. ʻUa riro ʻo Te Taʻimanarau, mai te mau pupu atoʻa noa atu ʻaita i matara maitaʻi, ʻaita i haru mai te rē, ʻua amo rātou i te roʻo o te fenua nō Moʻorea, ʻua riro mātou, nō te mea ʻua noaʻa i te parapaio, ʻua riro mātou ei teʻoteʻoraʻa nā te huiraʻatira. Terā teʻoteʻoraʻa tā ʻoe e parau ra, nō te mea, mai te mea noa atu e hape vau, e maha, ʻaore rā e pae rē, tei haruhia mai e ʻoutou i Toʻatā. E pae rē, te mau rē atoʻa, tei riro ei faʻahanahanaraʻa i te parau a teie nei pupu, e pae rē, te auraʻa ia, pae rē i roto i nā tuhaʻa tātaʻitahi, nō te pae o te rohi pehe, nō te pae o te ʻōrero, nō te pae o te raʻatira tiʻatiʻa, nō te pae o te ʻori hoʻi ia, ʻua riro mātou ei teʻoteʻoraʻa nō te ʻohipa tā mātou i rave, e ʻua ʻite pāpū te huiraʻatira nō Moʻorea, e Moʻorea taʻatoʻa i tō mātou tūtava-noa-raʻa i roto i teie tāpura ʻohipa. Laetitia, tāʻu uiraʻa hopeʻa ia ʻoe, e aha te faʻanahoraʻa nō teie matahiti i muri nei? E hoʻi faʻahou i Toʻatā, ʻaore rā, tiaʻi riʻi, e hiʻo atu ai i te mau matahiti i muri nei? Nō te mea, e ʻere te ʻohipa haʻuti, e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi, e faʻataime tātou, toru matahiti e tiʻa ia mātou, nō te tomo atu i niʻa iho ia Toʻatā, ʻia vai noa tātou i roto i te reira tuhaʻa huratau, teie nei, te auraʻa ia, ʻa 2028, e tae tātou i Toʻatā. Māuruuru maitaʻi Laetitia nō teie mau haʻapāpūraʻa, tē haʻapōpō faʻahou atu nei au ia ʻoe, te pupu taʻatoʻa nō teie rē Gilles Holland, ʻo tei haruhia mai e tō Moʻorea. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi, vaiiho roa tātou i te parau nō te hīroʻa tumu, e pau roa tātou i teie nei i Moʻorea, inaha eʻita e ʻore e te ui nei tō ʻoutou manaʻo nō niʻa i te raveraʻa o te mau toʻa. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa mai te hau fenua i te faʻatereraʻa, e te faʻatere hau nui Valls, i te ʻoire nō Paopao, nō te fāfā i te parau nō te pārururaʻa i te tanuraʻa o te mau toʻa, i rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Herehau Teariki e ʻo Thomas Chabrol. Te pārururaʻa i te faufaʻa moana, te tumu parau rahi o te tere o Manuel Valls i Moʻorea. Rāveʻa nō te faʻatōʻati i te mau fārereiraʻa UNOC tei tupu i te ʻāvaʻe tiunu, te mea atoʻa nō te ʻite mataroa i te mau ʻohipa e ravehia i te mau tāʻatiraʻa mai ia Coral Gardeners, mātauhia nō te faʻatupu i te toʻa. Tē ʻite ra mātou i ʻō nei i ʻō Coral Gardeners i Paopao nei, i ʻō Moʻorea. Nō te faʻaʻite tā mātou e ʻohipa, nā roto te miti, e nō te tanuraʻa o te toʻa, mau pua toʻa. E tē vai ra hoʻi ra te mau ʻohipa e nehenehe e haʻaturu tā mātou e ʻāʻau, tā mātou e toʻa. E tanu e piri 200 tauatini toʻa i roto te miti, i ʻō Moʻorea, i Fiji, Thailand, e tē vai ra atoʻa i ʻAhe, i Bora Bora atoʻa. I mua i te ahu o te reva, tītauhia e rohi ʻāmui, e tāhōʻē nō te ʻimi i te mau rāveʻa pārururaʻa. On va s'entraider, on va E rave ʻāmui mai mātou i te mau ʻohipa, tē tītau nei mātou ia Pōrīnetia nei nō tā rātou mau māʻimiraʻa, tō rātou ʻaravihi. Connaissance et de ce savoir-faire. I tōna aʻe pae, tē manaʻo ra te hau fenua e haʻamau hōʻē parau mana nō te taʻata tanu toʻa. E ʻohipa tā rātou i rave ra, ʻohipa faʻahiahia. E ʻua faʻaoti mātou, haʻamau teie haʻapiʻipiʻiraʻa, teie parau tūʻite. ʻIa nehenehe tā tātou mau tamariʻi ananahi e riro teie mau feiā haere nei e faʻatupu faʻahou te toʻa. Te mea pāpū, rau te mau tāpura ʻohipa i faʻaʻohipahia nei. E riro rā i te hiʻoraʻa o te mau ʻaivānaʻa nō te ihi, ʻaita te ʻohipa i nuʻu rahi. Tē vai noa ra te fifi nō te pārururaʻa i te mau toʻa. Parce que gardeneur, ça veut bien dire, ʻOia hoʻi, e riro iho ā rātou ei taʻata tanuraʻa toʻa, terā rā ʻaita e nehenehe e tanu noa i te mau toʻa mā te ʻore e haʻapaʻo i te ahuraʻa o te miti. Nō reira, tītauhia ʻia tāhōʻē tātou, ʻeiaha rātou e rave noa tā rātou tanuraʻa toʻa mā te ʻore e faʻaʻohipa i tā mātou nei mau māʻimiraʻa. Nā mua roa tē vai ra te mau tāfifiraʻa mātauhia, mai te mau ʻāhoahoa huri fenua i te taramea atoʻa, e i te tahi aʻe pae ʻua ʻite atoʻahia te mau tāfifiraʻa nō roto mai i te mau pape viʻiviʻi, te mau haʻamauraʻa uru rāʻau e te heʻeheʻeraʻa o te fenua i roto i te tairoto. Et cetera, qui sont à peu près gérables. Hau atu, tē ʻimi nei te mau ʻaivānaʻa nō te CRIOBE i te mau rāveʻa ʻāpī nō te haʻapāutuutu i te toʻa. I roto atoʻa i te tere o te faʻatere hau nui nō te ara moana, e ʻite mai tātou ʻua iritihia te tataʻuraʻa toʻa Reef 2025, paepaehia e te pū IFRECOR, e te reira nō te turu i te mau ʻōpuaraʻa nō te pārururaʻa, e nō te ārairaʻa i te mau toʻa nō Pōrīnetia nei, e fāriʻihia te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e tuarua, te mau tāʻatiraʻa nō te tataʻu atu, e hope te mau tāpaʻopaʻoraʻa iʻoa i te 2 nō Tetepa. I teie pae avatea i mua ia Manuel Valls, ʻua vauvau atu te tāvana nō Moʻorea Maiʻao ʻo Evans Haumani i te mau ʻōpuaraʻa a te ʻoire nō nā matahiti e haerehia atu nei, e faʻaroʻo mai ra tātou i tōna mau manaʻo, uiuihia e Herehau Teariki. Mea tauturu mai te fenua, hōroʻa mai te faufaʻa nō te fenua, tē vai ra mau ʻōpuaraʻa parau e tāmau ra mai te mea te fare haʻapiʻiraʻa bioclimatique, ā? Fare haʻapiʻiraʻa mai tāʻu haʻamau mai i ʻō Papetoʻai, Arutai Mareva, ā, terā tāʻu i ani, e parau tō, e tauturu tō mai iā mātou, parau nō te parau te uira, e aha, énergie renouvelable, ā? Te reira tō tāʻu i ani ana, paraparau iā Nāruʻe, e aha tōna manaʻo, ʻaita noa fārerei Nāruʻe, e fārerei mātou Monirē, Monirē Paura mau tāvana. Ananahi avatea e tere atoʻa atu te faʻatere hau nui nō te ara moana i te fenua Rurutu, e mai tā tātou e ʻite mai ra i teie mau hōhoʻa, mai te tahua tauraʻa manureva e haere atu i te ʻoire pū nō Moeraʻi, Avera e i Haʻuti, e peu iho ā teie nā teie nūnaʻa i te faʻaunaunaraʻa, maoti teie nīʻau tāvirihia, te tāpaʻo fāriʻi teie i te faʻatere hau, te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa a te ʻoire nō Rurutu, tei haʻapaʻo mai i teie tuhaʻa ʻohipa, mai tāpati i te taharaʻa mahana e tae atu i te Monirē avatea e hope ai te tere o te faʻatere hau i Rurutu. E teie parau peʻapeʻa nā tātou tei pūharahia i roto i te veʻa a Pōrīnetia Tahi, hōʻē metua paʻari e rātere teie, 59 matahiti tei faʻaruʻe roa mai i teie poʻipoʻi nei i te tuhaʻa nō Taravao, e mea hopu nā raro i te miti, ʻua utaruhia ʻoia i te pae tahatai, ʻaita rā i noaʻa i te faʻehau tūpohe auahi i te faʻaora iāna tei roto teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtaʻi farāni. Taui roa tā tātou tumu parau, i Māhina ʻua ʻōpua ʻo Teiva Izal e hōroʻa i tōna taime nō te tauturu i te feiā paʻari e te feiā ʻāpī nō te faʻaʻetaʻeta i tō rātou tino mā te tāmoni ʻore. I te mau hepetoma atoʻa ʻua hau i te 30 rahiraʻa taʻata e ʻāpeʻe ra i teie mau faʻaineineraʻa, ʻo tā ʻOriano Tefau e haere roa atu e hiʻo mai, tumu parau ra teie haʻapaʻohia mai e tō ʻoutou tāvini. Hora 4 i te ʻāfa 30 tiʻahapa rātou taureʻareʻa tei tāpapa mai i roto i te fare tūʻaro nō Māhina. I ʻō nei nā Teiva Izal rātou e arataʻi, faʻaʻahu te uaua, horohoro nō te tūpaʻiraʻa māfatu e te vai atu ra. Tei pāpū e mea paʻari te mau faʻanahoraʻa, terā rā ʻaita hōʻē taʻata e faʻaruʻe, pauroa te poʻipoʻi e tāpapa mai hoʻi rātou i te fare tūʻaro. Maitaʻi noa paʻi te pae tino, e te pae ʻohipa atoʻa. Mea tāʻu mau ʻohipa, mau ʻohipa puhoi ia. Nō reira, mea tiʻa hoʻi e faʻaʻetaʻeta te tino. E māuruuru roa terā hoa e tei faʻanaho mai i te faʻanahoraʻa, e mea tāmoni ʻore. ʻŌpuaraʻa teie e ferurihia mai e Teiva Izal i te matahiti 2018 ra, tāʻamuhia i te tāʻatiraʻa Venus, arataʻihia e tōna metua fētiʻi ʻo Koko Taputuaraʻi. Tei pāpū e mea tāmoni ʻore teie tāpura ʻohipa. Je tape dans à peu près une vingtaine. Taiʻo noa ʻoe e 20 tiʻahapa taʻata tāʻu e ʻāpeʻe nei i te tahi mau taime, rāʻoa roa hia e 40 tiʻahapa. Tāʻu tuhaʻa te faʻaitoitoraʻa ia rātou nō te tāpeʻa i te hōʻē ea maitaʻi, ʻia faʻaʻetaʻeta noa i te tino. Qui ont un objectif. I ʻō nei te mau huru taʻata atoʻa tā Teiva e fāriʻi, feiā hoe vaʻa, hōrue, toʻe pōpō, feiā tāputo, e tē vai atu ra. Faʻanahoraʻa teie nō te haʻamaitaʻi atu ai tō rātou tino, e tō rātou ea i roto i te tūʻaro o tā rātou e rave ra. E faufaʻa paʻi haʻuti te tino. ʻAe, teie nei, ʻaita nei mai pepe, ia. Haumani tō paʻi. ʻAore e paʻi mai terā, nā ʻō paʻi te reo paʻi, terā adrénaline, eh? Mea maitaʻi. Roa nei au hina, ia, maha paʻi. Bien ouvrir la bouche, bien respirer, bien oxygéner le corps. ʻUa riro atoʻa teie faʻanahoraʻa tūʻaro ei mauihaʻa nō te tāhōʻēraʻa, rave ʻāmui i te ʻohipa nō te patu i te hōʻē oraraʻa ʻāmui maitaʻi e te pūai. E nō te faʻahope roa raʻa i teie veʻa, e faʻahiti mai tātou i te parau o Etau Teiki Teitini, taʻata teie tei roʻohia i te maʻi māhaha, e maha matahiti tōna tāpeʻaraʻahia i te fenua Farāni, ʻa toru hepetoma i teie nei tōna hoʻiraʻa mai i Tahiti nei, i teie mahana tē tītau nei ʻoia e hoʻi mai, e hoʻi i tōna ʻāiʻa tumu o Nukuhiva, tōna parau tātarahia mai e Herehau Teariki rāua Thomas Chabrol. ʻUa roʻohia ʻo Etau i te maʻi māhaha mai tōna māʻitiraʻa. I te ʻōmuaraʻa, mea fifi roa nōna i te huti i te aho, e ʻua ʻino roa tōna ʻāmaʻamaʻa māhaha. I te maharaʻa o tōna matahiti, ʻua tāpūhia te māhaha mātāmua, e i muri iho te piti. ʻUa paʻari ʻo Etau i Nukuhiva, e mea oraora maitaʻi ʻoia noa atu teie mau fifi. ʻAita e peʻapeʻa rahi tei tupu, tae roa i te matahiti 2020. ʻUa tiaʻi hōʻē matahiti hou ʻua roaʻa mai tōna mau māhaha ʻāpī. E faʻaea ʻōna i te fenua Farāni e maha matahiti i te maoro, ātea aʻe i tōna ʻutuāfare, mā te ʻore i ʻite ē, e nehenehe ānei ʻoia e hoʻi mai i te fenua nei. Ah, c'était pas gagné du tout, hein. E ʻere roa atu ia i te mea ʻōhie, i te faʻarevaraʻahia ʻo Etau i te fenua Farāni i te matahiti 2020 ra, ʻaita mātou i manaʻo e hoʻi mai ʻoia. ʻUa ʻāpeʻe au iāna nā roto i te mau mātini roro uira, ʻaore rā, nā tōʻu mau hoa taote e faʻaara mai iāʻu, e mea fifi roa nōna matahiti mātāmua e maha ra. E rave rahi mau tāfifi tāna i fārerei, ʻaita hoʻi mātou i ʻite hōʻē haʻamaitaʻiraʻa. On voyait pas le bout, quoi, hein. I teie mahana, ʻua hoʻi mai ʻoia. Noa atu te mau mero ʻāpī o tāna i fānaʻo, ʻaita rā tāna ʻaroraʻa i hope atu ra. I te mau mahana atoʻa, tē haʻapiʻi nei ʻōna e nāhea rā ʻia faʻaʻohipa i teie mau māhaha ʻāpī. Encore, encore, encore. On va faire E haʻamātau faʻahou mātou iāna ʻia huti i tōna aho, ʻia mātaratara maitaʻi tōna ʻōuma, pēnei aʻe e maumau noa ra tōna uaua turu māhaha. E rave atoʻa mātou i te mau faʻaʻetaʻetaraʻa tino i niʻa i te mau mātini pereʻoʻo taʻataʻahi e tē vai atu ra, e i muri iho e hiʻopoʻa mātou i tōna tino. Membre supérieur. Tē tiʻaturi nei ʻo Etau i te hoʻi i Nukuhiva i te hōʻē mahana, ʻati aʻe noa atu ai, e tiʻa iāna i te faʻaea mai ia i Tahiti nō te mau taote. T'as toujours cette envie de rentrer chez toi. Mais pour l'instant, ʻOia mau, tē hinaʻaro noa ra vau e hoʻi i tōʻu fenua, terā rā, e tiʻa iāʻu e tīaʻi. ʻAita mātou e ʻite e aha te huru o tōʻu nei tino i mua i teie mau tauiraʻa. E tiʻa nā mua roa ʻia haʻamātau tōʻu mau māhaha ʻāpī i te mataʻi o te fenua nei. La nature de chez nous en Polynésie. Maoti teie mau māhaha i ora ai, e māuruuru rahi tō Etau. Quand tu reçois quelque chose de quelqu'un qui t'a donné. I te taime ʻua monohia vau teie mau māhaha ʻāpī, ʻua putapū roa tōʻu ʻāʻau. ʻAita faʻahou terā taʻata i ʻō nei. Teie nei, e tiʻa iāʻu e haʻapaʻo maitaʻi i terā mau māhaha ʻāpī. Nā rātou e faʻaora noa ra iāʻu teie mahana. Il te redonne la vie, la vie encore devant toi. Hou atu i te rapaʻauraʻa iāna, tē ʻimi atoʻa ra ʻo Etau hōʻē ʻohipa nāna mā te tiʻaturiraʻa ē, ʻia hoʻi faʻahou mai tōna oraraʻa mai mūtaʻa ra. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻori a te pupu Te Taʻimanarau, tei haruhia, tei haru i te rē Gilles Hollande, nō te hurava tau, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha.